belajar di SMK Negeri 1 Cibatu Purwakarta, cabang dinas wilayah 4, Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat. Saat ini saya mengajar di bengkel teknik permesinan. Ya, untuk unit kerja saat ini SMK sangat dibutuhkan oleh industri karena keterampilan siswa harus ditambah. Dan juga untuk provinsi, untuk penambahan jumlah mesin agar siswa lebih banyak menggunakan mesin yang ada di bengkel mesin. Idealnya kurang lebih 2 jam atau 3 jam untuk masing-masing siswa. Demikian yang dapat saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.